imaginer et bâtir l'avenir ensemble au-delà des frontières. L'IBA Basel rassemble les décideurs politiques et la population de la région trinationale. L'IBA, ce sont 32 projets pour faire avancer la région de Bâle avec ses habitants. Pour atteindre cet objectif, le bureau de l'IBA réunit une douzaine d'experts d'Allemagne, de France et de Suisse. Des acteurs qui travaillent en coulisses, architectes, aménageurs, sociologues et experts en communication. Ensemble, ils développent et accompagnent des projets et organisent des concours. Ein typischer IBA-Alltag ist hektisch, sehr hektisch. Insofern, dass wir sehr viele unterschiedliche Projekte haben, aber auch sehr viele unterschiedliche Projektstadien und Massnahmen, die wir durchführen müssen. L'IBA est porté par les communes, les régions et les Länder. Les décideurs politiques se réunissent en comité politique et fixent les objectifs. Monica Linder-Guarnaccia est responsable de leur mise en œuvre. La région de Bâle avait déjà une tradition de coopération avant l'IBA, mais celle-ci a maintenant gagné en qualité. Basierend, oder gerade weil der Austausch eben so groß war, hat man aber auch festgestellt, dass es Instrument fehlt, um ganz konkret Projekte auch wirklich gemeinsam umzusetzen. Dass es immer genau an der Grenze aufhört und weiter keine Projektentwicklung stattfindet. L'IBA a été créé pour servir de catalyseur, pour permettre la réalisation de projets transfrontaliers et pour assurer leur développement. Früher hat man Rucke an Rucke geplant. Jeder hat zu seinem Land geschaut und hat nicht geschaut, was passiert hinter dran. Jetzt haben wir uns umgedreht und schauen einander an, sind auf Augenhöhe. Es entsteht so etwas wie eine funktionale Stadt Basel, die sich über 3 Länder erstreckt, wo die Leute eigentlich so zusammenwohnen, wie wenn sie in unterschiedlichen Quartieren von ein und derselben Stadt daheim wären. Die Region ist einfach nur als Einheit zu denken. Selbstverständlich das wirtschaftliche Zentrum ist Basel, das Umland gehört mit dazu. Die Menschen gehen selbstverständlich über die Grenze hinweg. Wir können in den Qualitätsprozessen gerade als kleinere Städte und Gemeinden durchaus profitieren und die gemeinsame Zusammenarbeit schafft einen kulturellen Mehrwert. Au-delà de l'enrichissement culturel, la coopération transfrontalière a un impact sur de nombreux domaines déterminants pour le quotidien des habitants. Il est question d'architecture, mais il est également question d'environnement, il est question de qualité de vie. Donc ce n'est pas simplement un côté très technique pour ceux qui sont très spécialistes, mais ça s'adresse à tout le monde. On sort quand même, je dirais, d'un concept local pour s'engager dans un concept international avec une empreinte tout à fait particulière et spécifique. Die Menschen hier wechseln täglich mehrfach die Grenzen und haben immer wieder Hindernisse, auch nicht immer das Verständnis für die Kultur des anderen. Und ich denke, die IBA wird bewirken, dass wir weiter Verständnis füreinander entwickeln und zusammenwachsen. Les expositions internationales d'architecture, IBA en abrégé, sont des outils pour apporter des réponses aux défis de la mutation sociale, pour développer des villes et des régions autour d'une vision fédératrice. Le projet de l'IBA Basel est d'imaginer et bâtir l'avenir ensemble au-delà des frontières entre 2010 et 2020. L'IBA fait un bilan intermédiaire en organisant une exposition en automne 2016. Il reste encore beaucoup à faire jusqu'à la réalisation de tous les projets. Pour cela, la coopération engagée devra se renforcer au-delà de 2020. Der Austausch findet natürlich jetzt auf der Projektebene auch schon rege statt. Zugleich aber ist er noch nicht institutionalisiert. Das heisst, es ist nicht gang und gäbe, dass man sich für jedes eigene Projekt, das man am eigenen Ort entwickelt, auch das Vis-à-vis mit einbezieht. Und das ist eigentlich ein Ziel, das die IBA hat, dass es eine Selbstverständlichkeit ist, dass man den Nachbarn mit einbezieht in der ganzen Planung. Und da haben wir jetzt einfach noch in den nächsten paar Jahren noch Zeit, um das zu festigen. Parmi les 22 projets IBA, 3 sont déjà finalisés et 19 autres en cours de planification et de réalisation. Leur objectif est d'accroître la qualité de vie des habitants de la région trinationale de Bâle au-delà de l'horizon 2020.